Phung kaham jotono no haino hai lamsogo nok jotono no ani channel o kha khai no jotono kaham no tongbaina hinwi ang bo kaham no hwnkhe sadong tongma se mar tini khe. Sadong tongmani bapre bap yang oi kisa nokha somoi tongjak yang khe mayo tongmani. Ano ri bo takjaya takjaya wngse cholangliya. Kolom mani tangna tongna muchung ya o. O satung no naila naila bwswk khe tungui tong ba. Satung ni chehera. Bapre, tungmani mar. Satung ni bagwi nai tei kunu phano khaijaknai kwrwi video rok se khainani mood kwrwi wngwi thango. Tongna sa haino kosto o satung aswk khe tongo bapre haino mar wngsukha. O thepung khangmani sata kaisa kakhana muchungmuli ang khe amo khe tan bai khe tongmiya khe muchungya. O muya no muya chakhwi chanai tabuk ang muya chakhwi chanani bagwi theng bwchlwi khugnai ang. Gomo khe chini theng bwchlwi bazar ni paima simo chini nokni khe chwng thaisa chak hwnkhe bwthai bo kwrwi aswk. Angon belai kotor kotor se kaham kaham wng tongkha mili mili bubar bo aswk khe naithogo. Last page ni androso aswk torkha. Iko, iyo jaga o jolpui bubar barwi tongkha taklai ni first bar. Tabuk hwnkha hwnkhe ang diboni mairok chainai baisoro thana nai tongo bini Flipkart rokni Myntra rokni manwi sokphaimani kisa hamya rok sokphaijak hwnkhe return rok khaina phunukhe bwswk hamya nai naigena hinwi thana nai tongo. Nokbar kuwagwi thangkha watwi nokbaro. Iko mo bini lipstick sokphaimani mo kisa mwnamo tei kisa kwkhak hai sokphaijak hinwi mo refund khai rwna nai tongo. Hinkhe tini bo nai naidi haino hai satung ni chehera haino hai daily no satung tongo hai phano salo waisa watwi le wao phungo ya khe diboro diboro ya khe sarigo phano jesphuru phano watwi o hai phano satung khe ekdom mar khe tongo tongphuru khe. Khe yang nokha rok bo ekdom chumui khe mar khe naithogo, mar khe naithok pura haino video khaio photo bo hai mang chwngma tongo ang nokha rok nugwi hinkhe tabuk atomsa hinkhe watwi wano nai rwkha. Khe saimanya watwi da wano waya tobo khe nokha somwi phaikha. Kheto suwai rwbaikha tini khe yang rogo ba nokha gurumui tong. Eko chini ali tongo ah jaga o. Tin jonani ali mirogwi sarjak ah jaga o. Watwi wawi nai yongkha bwsarok bangbaikha, hwnkhe yongkha borok family kaisa ano warwi tongphaikha, ang bwtharwi narwkha, baksa hinkhe thampui hinwi but ang khe yongkha hino, o thampui hinkhe thampui soi soi bek khe pungnaino simi se thampui hinjago ang, khe mo hinkhe chini orai bwthai aswk khe thaikha pura haino naithok naithok angur phano hwnkha hinkhe le phalwi bo mankha mo chai bo mankha mo orai bwthaino baksa chao haiphano ang khe chaya thokjaya. Thai kwlai sile. Kwbangno tongkha ro. O season o hinkhe nokha rok break up wngjakni bagwi waisa kabo waisa mwnwio kwtal hai hai kabui tongkha. Kwtal bo ang nokno kaisa jinis phunukgwi nai naidi eko ang bo 400 taka kg hinmani ani nogo bo tongo ang bo tabuk kuti poti wng thangsinai ang tabuk vlog rok khaina nanglakha. Omo phalwino ang tabuk sida kuti poti wngwi nai gari rok paiwi ang tabuk moso phalwino. Amswk to buphang kwbang kwrwi, haiphano phang bwrwi rok wngkha no, hinkhe o jagani waisa phano chajak hinkhe tini first chanai, hinkhe ba moso bo dam wngwi tongkha, hinkhe ba eko yango khe thaini mwnwi se tongkha. Mo o swkango ri pai tongmani nokno phunukjak norok video naijak rok hinkha hinkhe nukjak wngna, hinkhe omono ang ani bagwi frock subui nana naio, hinkhe nokno phunugwi rwkha, tabuk ramani kisa phunukna hinwi naima se ani phita se naitugwi se manliya, hinkhe ma lerwi tongkha ta. Phita naituk tei naituk tei norok ani video aswk jora se naikha hinkhe bala jora nai nai sidi. Khe nai nai di tabuk ang ani waist length hwnkha hinkhe 14 o mane frock ni bagwi ang 14 o rwna naikha ta hinkhe ang 14 o rwngya khai kwrwi wngya kha. Khe yang bo 14 o rwngya nai tamni hwnkhe ang soman khe ranani nangnai bwla hinkhe ang bagwi yang bo 14 rwngya kha. Hai hinkhe to miliya phano wngwi thang mano hinkhe tabuk ringwi naganai. Hinkhe ang ulta twi ri nai namani karon hwnkha hinkhe ulta twi o chok rikha hinkhe sijak yango ta bwskang re hinkhe sijago hinkhe ang bagwi nai. Ang ulo chumphuru phano sijak ya wngnani hinwi yang ukuluk twi rwo, hinkhe oro khe ketai haino ketai ni map mup nai haino rai rwkha ta. Tamni hwnkha hinkhe mo ang bini se sumnai bwla bini bolte bwswk bini ya phita se rwi sumna naio. Kwtal raganai kenji khiklai rwmani loge loge no hani bai khe rajagwi phaikha. Mo aisano magic rai paikha, hinkhe tabuk ang bono oro ketai bo raina ganai. Aboni pore ang nokno rawi nai, hugui nai, subui nai phunukgana naitongdi norok. Hinkhe tabuk ang subui tongo, tabuk subui tongmani hwnkha hinkhe phita subui tongo. Hwnkhe phita mane khajaknai nana hinwi tongmani, haiphano khajaknai naliya haino phita gwnang simi naisinai ta, phita kisa chikon no. Hwnkhe obono tabuk subui tongo ang kosto kosto khai, hwnkhe o twi bottle khe ano onek disturb khaijukha. Haise bono yang bokhorok saka se rima rohorjio. Hwnkhe tabuk ang o phita subaikha hwnkhe nongno phunukgano. Hwnkhe ani o frock bo complete se wngwi manliya, hwnkhe ang 2-3 din video rwjakya wngwi tongkha, hwnkhe ba tini khe rwsinai hinwi nai complete wngya phano nongno phunugwi rwnai. Nainai di tophano phita rok kuchi rok khe kisa subaijak, hwnkhe abono phunugwi rwano. Eko nainai di, hwnkhe mo kunu fitting fatang khaijakya kwbla, hwnkhe subjak yango. Kisa kuchi chikon chikon khe ringya kha, tamni hwnkhe ri pusukya wngwi thangkha 1.5 meter si, hwnkhe yang phita ringya kha, yang sal thangwi tongkha, hwnkhe tini bagwi aswk jora twi wngsinai, norok ani channel o kwtal hwnkhe subscribe khai ridi please, tai like, share, comment rok khai di, hwnkhe ani video last jora twi nai tongmani bagwi norok jotono hambai.